YouTube. What's good, YouTube gang? Yuh done know what time it is, yuh know. We done back inna di lab, yuh know. Yeah, man, and today we deh wid di world boss. Yeah, man, di one a name Ita Tape. Apparently, this one get leak off a new upcoming album after the Viking 10th anniversary release. Yuh see mi a seh, apparently released back inna 2015 or 2025, but re-release it with some new tracks on it. And apparently, few of the tracks got leaked, and we a go check it out and see weh dawg a deal wid. Yuh done know what time it is, yuh know. Yes, hey, yuh done know what time it is, yuh know. World boss. Hey, the teacher is out, bro. Yuh done know. It's gonna be a banger. Yuh see mi, dawg, apparently yuh five new tracks on the tape. Couple of dem get leak. We a check out one of dem. The one a name Ita Tape. Yuh see mi? I don't know, yo, man, yo, yuh done know. World boss always shot, yuh know. Hopefully, dawg a release some videos for these afterwards. But hey, we deh fi it. We nah hold up vibes much longer. Vybz Kartel, Ita Tape. Let's get it, gang. Turn it on, make it video. TikTok, IG, fi mi, yo. Come on, come on, turn it on, make it video, yuh know. Come here. See yuh bad mind, but mi see wid yuh. Yeah, yeah, mi. Likkle vibes. Ita Tape. Yeah. Gaza no rape. Loud di likkle pickney dem nuh touch it, so a grape. Memba out a road seh pussy dash wet inna paint. But nuh lef yuh condom, watch it sinner, watch it safe. Ita Tape. Yeah. Gaza no rape. To how yuh pussy tight is like mi broke inna a safe. She tell mi seh she want fi use mi cum fi face paint. Hey. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. This was the anticipated, highly anticipated song that's everybody waiting on, that apparently people think that him actually a reply to Devra Brad. Hey, yo, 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 people been waiting on this one, bro. This a one a track dem pon the Viking. Okay. And this beat crazy, man. Yuh see mi a seh that. Get this on top, gang. Let's get it. Come on. This bad. Don't play the world boss. Don't play with the teacher. Up to dem. Come true. Yes. Yes. Listen up, youth. Hey. Turn it on, make it video. TikTok, IG, fi mi, yo. See yuh bad mind, but mi see wid yuh. Yeah, yeah, mi. Seh pussy a bad mind, but mi see wid yuh, dawg. Watch out. Likkle vibes. Ita Tape. Yeah. Gaza no rape. Loud di likkle pickney dem nuh touch it, so a grape. Memba out a road seh pussy dash wet inna paint. But nuh lef yuh condom, watch it sinner, watch it safe. Ita Tape. Yeah. Gaza no, eh. Gaza no rape. To how yuh pussy tight is like mi broke inna a safe. She tell mi seh she want fi use. The way yuh pussy tight like mi broke inna one safe, mama. Oh, ma, every time mi feel like a thief, mi a thief. Every time mi feel like it's a crime, mi a commit. Watch out. Mi cum fi face paint. Freaks never die, dem replicate the place straight. Mi seh, one burner and the whole place shake. Some a dem a talk bout seh mi gi seh dem a dick. All mi granny seh mi can't gi pussy a break. But a bill mi a bill and gwaan pile up the safe, right? Ah, well, mi seh, yo. Nuff a dem a seh, yo, mi a gi seh dem a date. Which mi seh one burn a whole place a shake at all, mi a gi seh dem a date. But mi granny a seh, yo, yuh can't gi pussy a break, brother. Yuh can't easy yuhself, yuh can't take all that. Dem a talk bout seh mi gi seh dem a dick. All mi granny seh mi can't gi pussy a break. But a bill mi a bill and gwaan pile up the safe. Red boom it a record. Glory to the Lord. When mi nuh want fi use mi cash, mi use mi black card. Some bwoy need a fitted. Call dem a Ah, the man seh, yo, that. A man seh, thank the Lord, mi want use cash inna black card, mi pull out inna board. Behave unuhself, different tax bracket. Come. Glory to the Lord. When mi nuh want fi use mi cash, mi use mi black card. Some bwoy need a fitted, call dem a cap hard. Mi live inna yuh gal. Some bwoy need a fitted, call dem a cap hard. Eh? Who get a fitted hat, brother? Who get a fitted a baseball hat or a dad hat, bro? But one a dem, who call unu a cap, yuh know. Please, come true. Easy way, boss. Card. Some bwoy need a fitted, call dem a cap hard. Mi live inna yuh gal, rent free, landlord. Ita Tape. Gaza no rape. Loud di Live inna yuh gal, rent free, landlord. Watch out, watch out, watch out. Hey, yo, youth, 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 come true. Ita Tape. Gaza no rape. Loud di likkle pickney dem nuh touch it, so a grape. Memba how di likkle youths dem nuh touch it, so a grape. I want to know, brother. It nuh ripe yet. Lord, di youth, mek dem grow up and ripe. I want to, eh. Gaza no rape. Loud di likkle pickney dem nuh touch it, so a grape. Memba out a road seh pussy dash wet inna paint. But nuh lef yuh condom, watch it sinner, watch it safe. Ita Tape. Wah, the man seh memba out a road now. Pum pum dash weh like paint, yuh know. Yuh know when paint dash weh a ground? But don't leave yuh condom, bredda. Yuh see mi, but don't rape fi it, man. Gaza no rape. To how yuh pussy tight is like mi broke inna a safe. She tell mi seh she want fi use mi cum fi face paint. Freaks never die, dem replicate the place straight. Freaks never die, dem replicate the state. Pick up, freaks never die. Dem only multiply, blood. Mi go prison, mi escape. The gyal dem e run away brief, no wear cape. Mi love the thick gyal, the bumper with the. Mi go a prison and escape. The gyal dem hero, we know it. E run away brief, no wear cape. Mi love the thick gyal, the bumper with the. We nuh wear brief and we nuh wear cape. That means we not saving these hoes, bro. I want to, yuh know, bredda. The man seh my gyal dem hero, yuh know. But he nuh wear brief and he nuh wear cape, yuh know. That means seh he nah save these hoes, bro. 'Cause superheroes, yuh know, Superman and Batman, dem want brief and cape, yuh know. Big up Kartel. Escape. The gyal dem e run away brief, no wear cape. Mi love the thick. 'Cause we nah save these hoes. Come in. Gyal the bumper with the pure shape. Mi love the maga gyal, your body flat, it just straight. Mi drop the straight vibes and sell 1,000 plus crate inna one day. Every. Like, seh him love the thick ass gyal dem with the grape shape. And the maga gyal dem, your bumper nuh flat, it just straight. Easy, mama, your bumper nuh flat, a straight, it straight. Go on, through. Straight. Mi drop the straight vibes and sell. The man nuh easy, yuh know. Come through. Mi love the thick gyal, the bumper with the pure shape. Mi love the maga gyal, your body flat, it just straight. Mi drop the straight vibes and sell 1,000 plus crate. Inna one day, every retailer frustrate. Gamble with the teacher and your money sure fi double. Drop the street five, bredda. Everything sell off inna one day. Every retailer frustrate. Coulda 99 to 1K, man a spark inna trouble. It a tape. Yeah. Gaza no rape. Loud the likkle pickney dem nuh touch it, so a grape. Memba out a road seh pussy dash wet inna paint. But nuh lef yuh condom, watch it sinner, watch it saint. It a tape. Yeah. Gaza no rape. To how yuh pussy tight is like mi broke inna a safe. She tell mi seh she want fi use mi cum fi face paint. Freaks never die, dem replicate the place straight. Yuh know yuh run. Wickedest upload. Easy, yuh know, don't play with the king, yuh know. The Viking, yuh know. The king a dancehall, nuh behave unuh self, man. It a tape. Don Mafia no rape. Now the likkle pickney, yuh know, touch it so a grape. Memba seh, it a road a shit. Hey, it inna paint. But nuh lef yuh condom. Hey, big up yuhself. World Boss. Yeah, man, man. Bad tune that, man. That one go take over the whole place. And apparently, dawg a reply to different other one deh too, yuh know. Jeez and peace. That bad. Man seh, yo, some bwoy need a fitted 'cause dem a cap hard. Man seh, when mi nuh ready, when mi nuh feel like usual, mi tek out mi black card, bredda. Mi inna different league than unu guys. Yuh see mi a seh? Yeah, man. This bad. This bad. Now likkle pickney dem nuh touch it, so a grape. Memba pussy out a road, pussy a inna paint. Hey! Yeah, man. Vybz Kartel, the boss, back at it again. Yeah, man. That is it. Yeah, man. Vybz Kartel on the it a tape. Hopefully, dawg drop a video fi the one deh, man. This is our video. This bad. It's a banger, gang. Let me know what yuh think in the comment section. Mi a drop the one a phone right now, yuh know. Now we vibe much longer, yuh know. Bare videos, mi seh, round the clock, yuh know. Yuh see mi? We nah ease up, gang. Yuh see mi? Till next time. Bwoy John Bisco. Take care of yourself and each other. Love you guys. I'm out.